Sweet Radio. 97.7. Turn us on when you're ready to have fun. Okay, ada kami manin karuba. Yes. Kuhan kat di oras. Kas lang kung mga tibosis ka. Kuhan kat di oras kakabsat alas 2:02 iti malam. Kat greetings manan kunana ditoy. Ating pakibati man di DJ kakabsat ko, DJ patatabunan, ang dami dumarating na text. Pakibati naman yung kakabsat ko, DJ Happy Father's Day kunana, EJ Bagnos, Aurora Isabela, Nipong, Greg, and Cesar Jr. The Domingo Brothers can aminin nga tatang around the globe. Thanks ading Jack Makastrek Traffic kunana mo ni manang Virginia, Domingo Pisio iti Canada. O, kita nyo ha, talagang worldwide ETF day tata. Happy Father's Day to all Balvin clan. Kung nanamot ni manang Darlene Can, nga adijay Chicago, Illinois, dagiti patbatiin ng Balvin clan, adijay mot Esperanza East, Aurora Isabela. Sikapay. Okay, Happy Father's Day kung namot ni para kay Brother Delphine of Sagana, Santiago City from Bro Melvin of Sweet Radio. Si Kuya Melvin. Putay na anos nga Damay dito eh. Kuya, Happy Father's Day po sa iyo. Pakigreet po si Joseph. Happy birthday bukas at Happy Father's Day po sa kanya. From Rhea. Birthday ni Bayaw Joseph Nubica. Kabatuan, Isabela. Happy birthday. Member iti BCK King of Magpagam. Bisika kan kanayon. Aha. Kung kata i-minimize kung ba dito Facebook tayo, takitan tayo na dapat greetings. Okay, dagiti online itatayo sa Palacio Daaw. Good afternoon once again. Kini ading Cell Angel Season Espina. Kuna na dito'y tulo ang luha ko. Kuna na malagip ko launay, di kuna di lulok. Idi nagpakadaak nga agsublit trabaho. Kuna ni ading Cell Angel Season Espina, jaya Saudi Arabia nga apo iman pa ito'y Santiago City just to see us in person kan inyawat na dagiti regalo na kanyami di namin sa bulan ni ating Cell Angel talaga nga nagsaya at nga talaga tilubong kanyami kat ngarot kas na ko nami tatay iti text line tayo para yung ti sumarunong nga pakulo tayo 0926-76-20944 kat again ako namin ano dang imbagan mag-fever 0926-76-20-944 Pugtuan nyo lang apo iti title na dayo ito yung kanta ay mga sumaruno kat dapat itinagyan iti text nyo your name, address, and the title of the song ngarod dumungag kayo kat sumpatan nyo na yung title for 500 peso load dito Dungwen kanto unay indayunan kanto iti sinamay tultulo den kantut na lumamay pagamuanen inkanto may libay anay usok anay saen naut-ut launay itdem kanya kapangarabay kakaasiak ama idasay apa man nga inkanto makatulog iyarpaw kunto tarupam daytoy panyog tapno di nakakagatin tiramuket maimas muntud maturog anay pusok anay nasaen naut-ut launay itden kanya kapangarabay kakaasiak ama idasay
pusok. Anay, anay, nasa na ut na ulay. Itben kaniyak apan narabay, kakaasiag ama idasay. Apa man nga inkanto makariin, dagusin kanto asa kuyupen. Nga ililili kas may sang ubing tanananem samid ni esen. Anay pusok, anay, anay, nasa na ut na unay. Itben kaniya apan ngaray, kakaasiag ama idasay. Ayan, kita mambalong no da nakapugto iti title na dayta nga sonata. Ano ay kinagadodamat? Kita Name, Vincent Rodico, kunan address Isabela, Santiago City. Answer, dungdungwen kanto unay-unay. Mali, dayta nga title na po. Nagado. Nagado, tisimong ba. Sige man, kita umaman. Agor ka. Apo, datay ngamin nga Ilocano no dito, man. Ano niya tayo una nga sa unti kantan, isuti ikabil da nga pamagat. But actually, saan apo nga dungdungwen kanto? Name, iti Ronel pamagat? Comarat. Linamanan, Jones Isabela. Title, Abalayan. Ay, nagkatayungutan na po. Nagkatayungutan. Dungdungwen kanto. Ano naman? Awan. Awan. Sige, pay, kita pay. Dungdungwen kanto manan. Okay, wrong apo. Dungdungwen kanto. Zinaida Lopez of Puro 4 Bagrang Ayan is naku hanga dungdungwang kanto apo ti pamagat na dayta nga sobra. sonata. Nay, puro dungdungwen kanto. Giselle, ipagam tinaganda, tay supay. Mary Agor ka. Mayra Fecolyado of Turod Sur, Cordon Isabela, dungdungwen kanto kunana apo. We are very much sorry. Rosel del Rosario. Ramon Isabela, dungdungwen kanto. Saan mo't laang apo? Sige Melanie ba? Cristobal. Aha. San Antonio, Aglipay Quirino, dungdungwen. Oy! Saan apo nga dungdungwen? Ti pamagat. Apay, nakigtot ka. Okay. Han nga iso ya? Haan nga dungdungwen Ay, kanto ana, ti pamagat sa bale. na Ay, dayta. nagarod. Sige. Dungdungwen kanto, Bani de Vera from Ramon. Sige, pay. Bagampay na kita. Palsi. Oo, may isong pa na. Palsi ko na na. Mary Joy. Magday, Banawag Norte, Santiago City, Isabela, dungdungwen. Okay, malimot lang apo. Apo. MJ Apo. Fabian from Nagasikan, title dungdungwen kanto. Awan lata. Awan lapta. Mary Joy Never- Versosa ko na. Palagip Jones Isabela, dungdungwang kanto ko na lang dito yung cellphone ko nga. Ko na natin cellphone ko niyo. Cannot load messages ko na apo. Nagado. Apo na yun. Data kami, nipa-block mo to, tanambor mo, nyakit at Okay, from Beverly Villuan Echevarria from San Miguel Ramon Isabela, dungdungwen kanto is very wrong. Sige, pay. Awan Mary sa Grace makaala. Pastor, Villa Carmen Ramon Isabela, dungdungwen kanto. Apo, Awan lata. Awan lata. Dungdungwen sir, from Margie ng Ramon, awan lata. Lata. Ronaldin Bustova, Cebu San Isidro, dungdungwen, awan lata. Awan lata. JP Di Guzman, Rizal Alicia, Isabela, dungdungwen kanto. Kunakat apo, Awan lata. karuba kahit milang apo nga ay padanon Agor ka ka. kayo nga iti misyon, iti FDD, kat pabaknangan iti literatura nga Ilocano. Babae iti sonata, babae iti kankansyon, iso nga may isa nga dahito ipakulumi tapno. Amo tayo, dagiti titles, iti songs, kanagiti ipaypaisong nilabag na. Dolly Manabat, Burgos, Ramon Isabela ko na anay pusok. Naku, madimo, laeng. Amin na si Mangit. Awan, Dungdungwen kanto, dungdungwen kanto. Godi Kanata, San Sebastian, dungdungwen ko na ay. Good afternoon, ading dog. Awan, lata. Dungdungwen kanto from Rodolfo Inson of Santiago City. Awan. Dungdungwen kanto, puro dungdungwen apo. Kaslang mo na tayo, Jay. Mangkibaga ka man ti English nga, kasta. Dungdungwen kanto. Aji ngayon, anya di umuna nga ibagada di song, isuti title nga amutan. Ternmilos. Wow. Kantaan nyo mo Termilos kung nada at agay Miss Skyline Pigeon iti Wan. mamagat.
Dahil nga sunata apo. Kung li, kung na. Kung ano? liligaya ka. Dahil tamante kung kuna nga title apo. Marlon Saldivar of Cordon Isabela, dungdungwen kanto is wrong. Talagang apo nagado. Hantang nga basainan. Awan sa makaala. Awan. Dungdungwen kanto. Dungdungwen. Anay. Anay, malilata. Dungdungwen kanto. Awan lata. Sir Manong Karuba Idol, pakigreet amin nga ama nga pa. Padaf, Happy Father's Day. Mapukaw nga dagos, kinada mo sumangpo nga dagos nga text. Usopay Happy Father's Day po kay Frederick Salonga. Yan. Bumati po. From Eusebio Salonga. Oh. Apolinario sa Honya Kunanamat, Dungdungwan, Malilata. Dungdungwan, Chidang Kaime, Salvacion of Saguday Quirino, Malilata. From Liwanag Liwayway, may answer, nasa M nga ayat. Talaga nga binaliwan na mo ti title na, nasa M. So nga, request song, pinalkang nga to, ma'am. Anay Pusok, Kunana mo San Mateo ni Jay, Awan Lata. Rick De La Cruz says here, Anay Pusok. At the end na. At the end na. Pusok. Talagang awan na kaala. Ako na gado. Anay. Sina awan. Talagang awan. Kaasiak nga maidasay. Ako talaga nga padasin damot amin. Giselle Joy Aguilar, Arupob of Jones Isabela, kakaasiak maidasay. Kuna namot. At tapi may isa. At hindi nakakatawa. 0935 na. Kuna na. Ililili. Okay naman. Kita nga taitan. Anya taitan. Kung ano siya tampay. Actually, apo, dito nga kanta nga dungdungan ti Rogina kat ipatpatukar no dati agkasar. Gala-gala. Pero iti kayat nasa one data kat saan na nga sa nagkatuluyan. So nga madingan napintas nga. Ay, kasi ay? Isungor nga anay pusok, anay nasa kung kuna nata, haanda nga agkatuluyan. So nga hanga nasaya at nga patugtog para katigiti kakaskasar na payla. Kita aman baka da makaala. Sayang di 500 peso nga nagaputi jay. Duaya ni Ayat. At na nakapugdo from Annalyn Sabado of Soyong Itiaga Isabela. It's Duaya ni Ayat. Paglaing ni Annalyn. Isutin na nga ba? 500 pesos. For 500 pesos load. Ayan na ni bakit kong representative DTI. Apo? DTI. Sige Tagiti. Isurat yung tinumber na. Isurat yung man. Once again, isutin nakapugto apo dito. Apo, nagadong nga text. Isutin nakapugto. 0926. From Annalyn Sabado of Soyong Itiaga, Duaya ni Ayat. Ti pamagat na daytahang nga dungdungwan. 0926-66. Amoy pablaakan. Adong mag-text kanya. Ano ka? Okay. Dahil tamati kong kunakat. Hantay ko mga inanaganan ti kanta. Babaan iti umuna nga maibalikas. A lot of us thinks nga talaga nga dungdungwen kanto dayta. But actually, as we have said, Duaya ni Ayat iti pamagat na dayta. At damo lang nakapugto. Once again, congratulations kang kaading. Kat damdama labas it after our program, sumangpot to dita sipay mo dita nga load. Kat puro naliday nga minti sonata tatatay ikanta man iso dati medyo na makapasilabukag. Dati di favorite. Ako balasita makikita. Hello Justin, Jason, and John Phyllis. Yes, thank you for dropping by. Nabayag akon to'y lubungen, jakpay naramanan, kay kun kunadaananam, pirin day di tatang, ay anak huin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam abinal ka, ay nakitak tao, Anya dayta. ay nakitak tao, ay nakitak tao, nikti balayo. Sombra kang rod. Intaman agi. Ana? Intaman agi. May numa mangkiti. Intaman agi. Yuli kayo. Ay anyan nga or. Ay anyan nga or.
Ay anyan nga Nosti unigyo. Nagdakil tatol. Aha. Nagdakil tatol. Aha. Nagdakil tatol. Bikta lakasayo. Nabayag akon to'y lubungen. Jakpay naramanan. Jakpay naramanan. Kay kun kunadaanan. Pilin day di tatang. Ay anak huwin kakadramanan. Gayam tay nananam tay tukmam apinal kang. Aprosak mantaso. Wah. Aprosak mantaso. Aprosak mantaso. Puti po nga niyo. Ah. Nagpo daw talok. Nagpo daw talok. Aha. Nagpo daw talok. Lupot akinopin mo. Nagadong abol. Nagadong abol. Nagadong abol. Sa tapan diling mo. Anak nakatio. Anak nakatio. Anak nakatio. Pisial ti barrio. Okay, happy Father's Day. Kung naman ti ading tayo nga Venus, Phoebe Mendaros na dumdumigdat na nga kanito. At di apo iso na Singapore. Kat kuna na, nakasara kag ti free wifi dito ruwar. Kuna na iso nga baka dumdumig. Hello, ading Venus! Nabayag akon to'y lubungen. Jakpay naramanan. Jakpay naramanan. Kay kun kunadaanan. Pilin day di tatang. Ay anak huwin kakadramanan. Gayam tay nananam tay sumem apinal kang. Gayam tay nananam tay tukmang apinal kang. Diretso balse. Sige, mampay balong. Kantaan tayo dito na makainanaak. Kaya't ko't bumakna. Ay, kadag trabaho ka. Kayadot sa nagkuwana. Gamitan pa at data. Awan gustek na di sika. Swerte akon kuna. Baka na yun nakapabaro. Ganiti kalikagong ko. Sikat timbak ng ko. Bisong tabibig mo. Arak iti ari ko. Di ayat nga impay mo. Balitok na puro. Talikod at kinabak na. Luisot kasukat mo. Ragsakit na sarap mo. Di tasidong mo. Pahabol man kabsat June and Balong JM, kablaawak man dagiti duwang kabsat ko, Manong Danny Cabal, kani ading ko Sergio Cabal Jr. and siyempre to my loving husband Ronald Salvador. Happy Father's Day to you all. Kunin man ang Kathy Cabal Salvador, kabsat Kathy kuno kuma of Hilo Hawaii. Talikod at kinabak na. Luisot kasukat mo. Ragsakit na sarap mo. Di tasidong mo. Ayan, ulit man ti kabla out tayo ni kabsat Kathy na medyo napiksan sa unit ti background na kat bunbunto ga man tapno maganasan da. Namuna ka atay kapita ka tatak na nga.
Aloha. Ay. Apo kaslamot timba kadakkel di impasarabo na kanyata nga creamer. Ay, Kapsat wala. Kathy. May sadram. Talaga nga amo na lata nga mahilig tati kape. Kat ulitin nga ron. Pahapol man kabsat June and Balong JM kablaaw man dagtituwang kakabsat ko ni Manong Danny Cabal kani ading ko nga Sergio Cabal Jr. Ken syempre to my loving husband Ronald Salvador. Happy Father's Day to you all kunana ni kabsat Kathy of Hilo, Hawaii. Ayan. Hi, salamat. Imabutakpay ko na ni Manong ko Felicia. Apay nagapon na nga tayo ni Manong ko aya. Adi jemot apo Japan iso ni tata. Ken kuna ni ading Venus Phoebe, dagitaman nga sunata. Mayat naragsak ti Domingo no kastoy ko na. Jay Singapore mo apo ti nga message kat ada nagsurat. Okay. Kasi magkaroon ti sura na. Super, ti mga rod sa Domingo. Ano kita man. Anyway, sige man, basaan tamo dito nga Autistic. surat. Ano, naragsak ka iti na, iti background na. After all these years ka no, ti request na nga kanta. Ay, kadi damdama padasin ta. For the meantime, ikanta man ti background na nga medyo nga makapa. Ako, the special talaga. But, no, abu. Makaayo aman ta. Ada pa habol nga surat talagang handwritten. Apo kas nakadaanan nga tattao. Dagito, awan siguro ti computer. Data apay ta insura ta dito ini. Likod pa iti kahon ti sigarilyo. Ti apan na nang isura. Iti message ta. Pagbigyan taman. Okay. Okay, today, abo, medyo kaslakasaran. Ate. Today is your day, Konana. From the bottom of my heart, I really thank God for giving it to me. Honestly, I would not just like you, to greet you, but to tell you, all the people, how much I love you. You are not just indeed a great man, Opo. but also a truly great son to you, to your parents, kunan. Ako no tayo pretend lang kumaato yung nagpartako ko nga basain. You showed me what true love means from the day we met. Siguro i-download na ato yung internet. And from the time we got married, Wow. Pa, I wouldn't get tired of loving you. Oh my God. Even sometimes our relationship has fights. come on. Paglaban tasik. Ay. Thank you for being a good husband and responsible to us. And with that, as I promise you, I will love you tenderly. Even we don't have a perfect love story, We will grow we old will grow old together forever. Once again, Happy Father's Day. I love you. Mr. Jordan Navarro. Yours truly. Agur ka PS ko na Ay. pakibayaran na lang yung mga inutang ko sa Avon. Ay, sumakla nga nang ipatulot itilableta. Ah, naging lipstick ka ng pamanglo. Di na? Yours truly, Sherry Navarro. Kata, ano ti request na nga sonata dahito eh. After all these years, kadi ako katapiro ka na ni Balong dati lyrics na. Ayan na datan. After all these years, ako mabalin yung tapos ti agi-send no online kayo tata through messages barbaring mabasa tayo. Kaya nga Rod, para kayong kaading Sherilyn, dahil ito yung iti sonata nga mabaling nga mayan. Natop dito surat mo para kini lakay mo nga ni Jordan. Bumugkaw katattabalaw. Yung garod. Faded wedding photograph, you and me at our first dance. Our eyes so close, we're lost in one sweet embrace. Since those days the world has changed, our love remains the same. God knows we've had our share of saving grace, and I'm proud of all the blessings you have given me.
the mountains we have climbed to get this far. You've learned to take the laughter with the tears after all these years. Once again, you're listening to Dakami Manen by the 4-Decade Duo right here on 97.7 Sweet Radio. Santiago City. You make it feel brand new after the fires that we walked through. Against the odds, we never lost our faith in a house we've made our home, where children all have grown. Precious moments time cannot erase. Make a living up and down the gypsy highways. Seasons that we've had to share apart. Somehow in my heart I always keep you near me. After all these years, after all these years, you stood by me the days and nights that I was gone. After all these years, you sacrificed, believed in me, and you stood strong. 'Cause with our love, there's nothing left to fear. After all these years. After all these years, you stood by me the days and nights that I was gone. After all these years, you sacrificed, believed in me, and you stood strong. 'Cause with our love, there's nothing left to fear. After all these years. And ang harud, it is Sonata nga number 1 after all these years by The Journey. And ang suplay iti 4-Decade Duo, kalpasan na po iti sumagmamano na pamalagi. Magatangen ken mangiganen karuba iti second album ti 4-Decade Duo ana pauluan at Dakami Manen.